ባህላዊ ክዳውንቲ ክዳን ሓበሻ ሽፎን ናይ ኣክሱም ፈትል ዙርያ ደቂ ተባዕትዮን ደቂ ኣንስትዮን ብዝለኹሞ ዓይነት ናብ ዘለኹሞ ቦታ ክንሰደልኩም ንኽእል ኢና ከምኡውን ባህላዊ ኣቑሑ ከም ስፈ ማሕዘል ኮታስ ስኻትኩም ኣብ ቀረባ ክትረኽብዎ ዘይትኽእሉ ነገር ክንሰደልኩም ንኽእል ኢና በዚ ታሕቲ ዘሎ ስልኪ ቁፅሪ እደውሉልና ሰናይ ምክትታል Salam kami kanihum futuhat tkhatatilti with Jura English. It's Farhan again today guys. Welcome to classna prepositions of place يوم كخانو. تعمي مدنا قرتي on at in تمالتي next to behind نازل قالت يوم عنتي بدن فتبي نحن والعمينا بحر نزرع. قالت أنا example سيديني أخو box you okay box كيرنا like let's take a box as an example so بعراتون بترابيزاون قالا on the table on the bed like لا تهم مكروه okay إيشي on the box انتي مالتي on the box عامل عليه إتي box نعملت here is a box كم تري وزر لهم here is a box then عامل عليه خان كله on the box يبهر عامل عليه عرات on the bed عامل عليه ترابيزة on the table okay سلزي on كنقول كلنا عامل عليه مالتي on off كا هاي مسلك on off كا like مبرهتي مطفأ مبره نعمت لتشي مولع مطفاون on off يزبهال on مالت مولع off مطفأ مالتي okay on is أوز نحري ناقن on the table on the bed on the box نحري ناقن when say on the box قبل علي اتي box مالتي on the box كنقول كلنا قبل علي اتي صندوق مالتي so on the box كنقول كلنا قبل عليه تصندق وان صندوق on okay yeah what about under the box انتي مالتي by the way box لكم ايتم بو okay box نعهم قرو كيدا نقرأ كيلي box line بون we say like box okay under the box انتي مالتي under the box تحتي under the bed تحتي عرات under the box تحتي الساتن تحتي الصندوق sorry under the table أو تحتي الترابيزة okay سلازي under مالتك تحتي مالتي next to the box كافتي box هيك أخافتي صندوق أتيلك next أزي أعطاج محبار أنفتها محبار ممكن تكمل أنا خيلان أمنت حد حكمنا خافتي زخانة فل زخانة سوبر ماركت كأسيل محر أهلي next to the supermarket تحكمنا متى إلتحتنا حبريتها نمها next to the supermarket إلنا حبريتها نخيل مالت لذي next to the مالت next to the box next to the table next to the bed next to anything بتشا كافتي نورزلا نجر كأسيلو مالتي okay yeah and behind the box انتي مالتي زها behind بدحريت مالتي دحري اتي باكس مالتي دحري اتي باكس اوكي ازون اقطع بايزوي بدعوه انفت محبر سرح هو فيديو نيروس خيتكم تقيوا تخليهم نعملت behind the box ويم behind the hospital ونحريله دحري اتي hospital like بقمت الله ما دي زلا دحريو اوكي لازم behind مالت بدحريت مالتي يا ባህላዊ ክዳውንቲ ክዳን ሓበሻ ሽፎን ናይ ኣክሱም ፈትል ዙርያ ደቂ ተባዕትዮን ደቂ ኣንስትዮን ብዝለኹሞ ዓይነት ናብ ዘለኹሞ ቦታ ክንሰደልኩም ንኽእል ኢና ከምኡውን ባህላዊ ኣቑሑ ከም ስፈ ማሕዘል ኮታስ ስኻትኩም ኣብ ቀረባ ክትረኽብዎ ዘይትኽእሉ ነገር ክንሰደልኩም ንኽእል ኢና በዚ ታሕቲ ዘሎ ስልኪ ቁፅሪ እደውሉልና ሰናይ ምክትታል in front of in front of مالت opposite ناي next to the yeah ناي next to كخون يخليه ناي behind the one كخون يخليه just it depends to the context نعملت in front of the box مالت قدمي ات box okay قدمي ات box نعملت كم تقدم زوالكم كافتي like قتلك straight كيف كافتي supermarket قتلك اتي hospital تروحوا خاص لازم next to the supermarket نبل قدمي نحركوا هنا in front of the supermarket in front مالت قدميو مالتي okay against the box مالتك كمل خلص خمس خالص تقرنيا يفلطن ግን أبزا فوتو خم تريوا زلهم against يبهل تقرنيا word تفوتون حكيكم كا
write it down okay وكمان تصحفوا لي okay between the boxes between ማለት among ማለት እዩ okay ስለዚህ among እቶም ሳንዱቃት among ማለት ንክልተ ኢና ንጥቀመሉ ክልተ እንድሕር ሃልዮም ክልተ ሳንዱቃት ወይ ክልተ ዓራት ወይ like ብቻ ክልተ ንዝኾኑ ነገራት ክልተ ሬስቶራንት እንድሕር ሃልዩ between the restaurants ክንብል ንኽእል ንኣብነት ኣንፈት ንምሕባር እንድሕር ኮይኑ ክልተ ሆስፒታል እንድሕር ኮ ይሃልየን ኣመንጉኡ ዝኾነ ሱፐርማርኬት እንድሕር ሃልዩ so somebody is like asking where is the supermarket so supermarket ኣብዚ ኢልና ንምሕባር is between the restaurants okay like it's in the middle of them ማለት እዩ ኣብ ማእኸሎም ኣሎ ማለት እዩ yeah above the box above ማለት ኣብ ልዕሊኡ ማለት like ከመይ ንኣብነት on ዘይኮነ on ተኾይኑ like directly ኣብ ልዕሊኡ ማለት እዩ ከምዚ ኣብዚ ፎቶ ትሪእዎ ዘለኹም on እንድሕር ኮይኑ like directly is just on okay ንኣብነት table on ኢና ንብሎ ኣብ table ክሳፈ ይኽእል so on ኢና ንብል above the table እንድሕር ኢልና ግን just በልቲ ይኸይዲ so above the table እንድሕር ኢልና ግን ንኣብነት table ኣለው እዚ so something ኣብዚ ኸ መደርደር ኣሎ so ታይ ንብል መስልኩም above the table like ልዕሊ table okay up to table ዘይኮነ ልዕሊ table ስለዚህ above ማለት ልዕሊ ማለት እዩ yeah far from the box okay far from ማለት ርሕቕ ኢሉ ዝኾነ gap እንድሕር ሃልይዎ gap ማለት ክፍተት ማለት እዩ okay ስለዚህ ክፍተት እንድሕር ሃልይዎ like far from ክንብል ንኽእል far from the bed ቁሩብ ካፍቲ ዓራት ርሕቕ ኢልካ far from the box ካፍቲ ሳንዱቕ ርሕቕ ኢልካ far from the hotel ካፍቲ ሆቴል ርሕቕ ኢልካ okay ስለዚህ ርሕቐት ንምልኻት ንጥቀመሉ ማለት እዩ among the boxes okay what the difference between the boxes and among the boxes ታይፈላለዩ between እንድሕር ኢልና ንኽልተ ነገራት ኢና ንጥቀመሉ ንኽልተ ነገራት okay just two in the middle when we say among again like it's more than two okay ልዕሊ ክልተ ንዝኾነ ነገር we say among the boxes ስለዚህ ኣብ ማእኸል እቶም ሳጥናት among the ክንዲ ዓራት ክህሉ ከም ዝኽእል I don't know ብቻ among the pages ኣብ ማእኸል እቶም ዓራታት like just ከምዚ ጌርና ኣብ ማእኸል ንባል ድሕር ኢልና እዚ ክንጥቀም ንኽእል ማለት እዩ yeah in the box okay in the box ማለት ኣብ ውሽጢ እቲ ሳጥን in the bed ኣብ ውሽጢ እቲ ዓራት ንኣብነት ዝኾነ ነገር ንሕርቕ ሓቢና is just on ዘይኮነ in the bed okay yeah ስለዚህ prepositions of place ብውሕድ ሎማዓንቲ ከም ዝርኢናዮም ኣለና ቀጻሊ ብኻሊእ ትሕዝቶ ክሳብ ንረኸብ ክናፍቐኩም እየ so any ሒዘልኩም ክመፅእ ትደልይዎ ሓሳብ ወይ ኣርእስቲ እንድሕር ሃልይኩም ኣብ ኮመንት ጻሓፍሉይ I promise ከዳልወልኩም እየ so yeah ድሕር ፈቲኹም like share subscribe ምግባር ከይትርስዑ ቀጻሊ ክሳብ ንረኸብ see you guys online private class እንትደልዩ ሰባት በዚ ትሪእዎ ዘለኹም ስልኪ ክድውሉ ትኽእሉ ኢኹም ብዋትስኣፕ ብኢሞ ወይ ከዓ ቴሌግራም ኮንታክት ጎርኒ